Nɛy ti ji̱n da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti ji̱n da̱ŋ diɔ̱k te ben tɔ, yikɛ ruɔ̱ŋ, bia like, bia ku share. Yɛ car ta̱a̱ cär kɛ nyɛn zaman kɛɛliw. And wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi riac yɛ tuɔɔk. Bi nyuur ji̱ raan wi̱c campaign. Ɛ riɛk i̱ tuɔr biɛ analyze kɛɛliw. Biɛ no̱o̱ŋ biɛ kueŋ ni gua̱a̱ kɛl. Bi gɔɔydɛ bi lɛy. Bi jiääkdɛ bi lɛy. Bi mi gɔaadɛ mi dee wi̱i̱ ji̱ nhiam bä bi kuany. Bi mi dee ba̱ny jɔw bä bi kuany. Ko̱rɛ mɛ ti ri ti diaal ti ti. Tuɔɔkɛ nɛy. Tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 7, 2013. Ɛn ri ti diaal ti ta̱nɛ thi̱n ti. Ti nak kɛ kɔn ɛ walɛ ti. Mäni ɛ bä cop ni ɣöö a ba kɔn bä bo̱o̱k kɛ thayari wa̱a̱ kɛ kɔn. Tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 7, 2013. Cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ ɛ wuɔy kɛnɛ ŋa? Cäŋ ɛ wuɔy kɛnɛ Gat Machar. Kä ŋu? Kä Jubɛ ɛ President Kiir. Mɛ wuɔy kɛ Gat Machar. Ɛŋu? Ɛ plan. Ko ŋɔaani diaal tuɔɔk kɛnɛ wanɔ. Ŋɔaani diaal tuɔɔk kɛnɛ wanɔ. Kä cäŋ kuäärä bin kuäärä nuäärä. Tuɔɔk bä kɛ cäŋ 23 kä pay 7, 2013. Cäŋ ɛ wuɔy kɛnɛ Gat Machar. Ɛn yɛn cäŋ ɛ käp ɛn ɛ kuäär. Kä nɛy ti kɔn diaal ti mäc wee kui̱ analyze kɛɛliw. Kä biɛ analyze gua̱ni diaal. Biɛ jiɛ cäŋ ɛ ka̱p kɛnɛ kuäär ɛ Riɛk Machar. Ɛ jɛn cäŋ ɛ wuɔy kɛnɛ jɛ. Tekɛ warɛgak mɛ ka̱m raar. Lakin warɛgak ɛmɔ yɛ ka̱m raar ɔ. Thilɛ riet ti ŋuan kä thilɛ ti nä picture ni thi̱n, ti nä sura ni thi̱n. Yɛ run ti ŋuan kɛnɛ ca̱ŋ ti ŋuan yɛ kɛ kueŋä thi̱n. Cäŋ 23 kä pay 7, 2013. Mi wi̱i̱ wä gui̱c ji̱ ram mɔ biɛ nɛn tɛkɛ mi ti thi̱n. Mi wee nyuɔ̱th ɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔŋ ba ŋä jiɔ ruth nɛmɛ ɛ dip ɛ mi di̱i̱t jɛn puɔ̱nydɛ. Ya kɔc luäŋ ɛ liɛŋ ɛŋu? Kɔn mi näk kɔn kɛ nyɛn zaman ɛ kɛɛliwɛ. Thilɛ kumɛ mi näk kɔn. Mi näk kɔn ɛ Jiɛŋ Council of Elders. Jiɛŋ Council of Elders ti kua lɛl ni ŋu? Ti kua ŋuɔ̱tkiɛn te ya lar kɛn bi wä kɛ gua̱a̱thkiɛn. Kua implement ni kɛ kɛ cuɔr ŋukä kɛ cuɔr kumɛ. Ɛ nyɛn in biɛ nɛn jiɛ i̱ bo̱r nyieenyɛ kɛ kɛ ridɛni kɛ lubathni. Lakin kɛn nyieny kɛ kɛ jiɛ i̱ bo̱r kɛ ŋu? Kɛ uniform. Ko ya rɔ̱diɛn wä lɛlä kɛn ya wee kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛ National Army. Lakin South Sudan Thilɛ National Army. Thil kɔn National Army kä South Sudan. Ɛ nyɛn kuɛlɛ liŋä wa tɛk kɛn dee ni tɛ ba mar. Militia ni diaal kä Jinub Sudan ba kɛ mar. Banɛ kulɛ te mä cɔalä National Army. Jinub Sudan thilɛ National Army. Nɛ ti cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ SSPDF yi kɛ National Army. Kɛ ji̱ Jieng Council of Elders. Te yuɔth kɛn ɣöö mëë ya lar kɛn kɛn Nuääri pua̱nykiɛn ba kɛ da̱a̱ kɛ 40%. Kɛ ɣöö ikɛ wee Nuäär ba da̱a̱ kɛ 40%. Bɛ ta̱nɛ ruac kɔnɛ ji̱ mɛ thilɛ däämä dɔ̱ŋ Nuäär ya da̱a̱ yɛ ro̱ŋ. 40% ɛ lar kɛ ba däänä Nuäär kä 39 laws of Jieng Council of Elders. Ya kɛ lar. Ya Nuäär ya da̱a̱. Ya Nuäär ya da̱a̱ already. Thilɛ däämä dɔ̱ŋ. Ya Nuäär ya da̱a̱. Ya 40% ɛ lar kɛ kɛn a ba näk Nuäär. Ya nä. Kɔn thil kɔn kumɛ. Ti ni kɔn kɛ ŋu? Kɛ Jieng Council of Elders te kua plan na their laws te bikɛ wä kɛ gua̱thkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn a bikɛ kuɔm kɛ zaman mi duŋ di̱i̱t, ɛ kɛn a di ba nyɔ, ɛ kɛn a kɛn pua̱nykiɛn ba Nuääri ba kɛ reduce ɛ kɛn. Kä mi ni kɔn ɛ bɔɔni kɔn mi ya kulɛ cɔl a Nuer conquest kɛnɛ Nuer prophet. Kɛ ɣöö ya kɔn jiödi ya wee mi go̱ri bi kuël bi ɛ käp jäni kuël mi dɔ̱ŋ. Kä kɛ ɣöö ya ŋa̱cɛ kɛn pɛl Nuäärä thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi dee luäŋ. Kä go̱r kä bi Nuääri thuɔ̱k kä rɛw pekni tɔ̱ kɛ ɣöö 40 ɛn ɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ reduce kɛ 40%. Ka Nuääri reduce kui̱ nɛɛni ti ti raar kɛn ɔrɔdiɛn. Ya go̱rɛ kɛn ba Nuäär ba da̱a̱ däär. Ba Nuäär ba da̱a̱ däär. Ba Nuääri diaal ti kɔn thi jɔw mi di̱i̱t ba kɛ naŋ kä kumɛ. Ba kä muc kɛ position ni ti thil luɔr bikɛ biɛt thi̱n ɛ wanɔ. Kɛ ɣöö yikɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔ ba Nuääri ti kɔn ti ŋa̱c kɛ kɛn a ŋa̱c kɛ rual ɛlɔ̱ŋ bä kä thil di lɔaac mi di̱i̱t kɛ Nuääri, lakin tekɛ di lɔaac kɛ kua bä ya no̱o̱ŋ rɔ̱diɛn. Ɛ nyɔ ya Nuääri ti ti lar kɛ kɛn kɔn ɛ ti guɔ̱t ya kɛ kueŋ gölä. So mä i̱ ben kui̱ kumɛ jakɛ ni Nuääri ba Nuääri wä nä. Kɛ ɣöö gɔ̱r kä jɛ kɛn 40% ɛ ba reduce ni Nuääri kɛn a bɛ wä gua̱a̱dɛ. Banɛ li̱w kuɔ̱nynɛ pee kumɛ kä kuɔ̱nynɛ pee dɔaar. Kɛ ɣöö gɔ̱r kɛn ɣöö di ba Nuäär ba reduce kɛ 40%. Ɛn jɛn their plan, thil kɔn plan mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ya kac karɛ kɛn di ɛ kɛn pua̱nykiɛn ɛ ŋuan ni kɛn. Ɛ kɛn ɛ ŋuan ni kɛn. So mɛ ya wee ŋuan ni kɛn ɛ gɔ̱r kɛn kac dan ya lar kɛn bɛ la bɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Go̱r kɛ kɛn ɛ kac ɛ a lar kɛn bɛ la thuɔ̱k ɛ ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ɛ ŋuan ni kɛn. So ɛn 40% ɛ ba reduce ni Nuääri. Mɔ a kɛ wä reduce kɛ 40% mɔ wä kuɛn kɛn a, of course bi ŋuan ni kɛn. Nɔmɔ ɛ ɣöö di ɛ kɛl mëë ji̱ kä my analysis mi yɛ wä lar kɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ ri di diaal ti ti kɛɛliw from the 23 kä pay bärɔw 2013. Amäni walɛ. Ɛn jɛn inä kɔn ɛnɔ kɛ ɣöö go̱o̱r kä ba kɔn reduce kɛ 40%. Kɛ ɣöö nɛ Nuääri ti ti kui̱ kumɛ thilɛ yio̱w ti ŋuan te kɛ muɔc kɛn kɛ position ni te thi yio̱w. Bi kulɛ jalɛ kɛ rɔw rɔw ba ran muɔc kɛ arbia kɛɛl ba la mɛr kɛ nyɔ mi dee car nyɔ ba mɛr kɛ mi dɔŋ ba mɛr kɛ mi tɔt ba mɛr kɛ mi tɔt ba mɛr kɛ mi tɔt. Mi dee wee cärɛ ɛ bɛ car nyɔ ba nyɔ. Yɛn mi la yɛn ɛ ram mi la tuɔm kɛ wäl. Ram mä yɔ̱ŋ mä ɛ dee yɛ mä bɛ keer ba nyɔɔ tuɔm kɛ wäl bɛ loc niɛɛn. Kɛ ɣöö ya go̱rɛ bɛ rual ɛlɔ̱ŋ mä ɛ dee ni ba nyɔɔ tuɔm kɛ wäl. Ɛn jɛn in tuɔɔk kä kɔn mi la̱t kɛ kä kɔn. So kɔn go̱rɛ bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö di kuɛ li̱w pee kumɛ. Ɛ 40% ɛn ti kua reduce. Kuɛ li̱w pee White Army. Ɛ 40% ɛn ti kua reduce. Kuɛ li̱w ala cap. Ɛ 40% ɛn ti kua reduce. So ko̱r ya ter Junubin diaal. Ko̱r ter kɛ Nuääri. Kär nɛy ti ker kɛ kɔn ko̱r kɛ Jieng Council of Elders. Ti a rɔ diɛɛr rialikä. Kɛ ɣöö di yɛn rɛ mi kua Riek Machar lɛ bɛlɛ kɛn ko̱r Riek Machar kɛ Nuer Council of Elders kɛ ɛ form. Ɛn jɛn i̱ den jiök kɛn jɛ di. So kä ŋa go̱rä ti diaal ti ji̱ rɛy ko̱r ɛmɛ thilɛ mi di̱i̱t mi ti rɛy ko̱r ɛmɛ gɛɛr ɣöö di 40% te ya lar ɛ ba reduce ni Nuääri. Ɛn jɛn in ti lädä. So go̱rä banɛ ti ji̱n ɛ nyɔ. Kɛ ɣöö yanɛ bi tɛr ni ko̱r baŋ ya wee duth bul kä liɛc ka. Banɛ ko̱r tɛr kä banɛ kɛ ti̱i̱r bä ɛn ti diaal ti ya lar. Ti a gɔ̱r kä social media, ti a kueŋ gua̱thni diaal. Banɛ kɛ analyze ɛn ko̱r jɛn puɔ̱nydɛ. Ni ciek kɛnɛ cɔwdɛ mä yikɛ nyieenyɛ walɛ. Ɛ nyɔk bi wur mä tëë ŋi̱th bɛ nyuur bɛ car ɛn nyieny kɛ ŋä kɔn ɛ man gan kä mɛ ŋu. Kɔ yɛ go̱rɛ run bɛ rɔɔdɛ nyɔk tuɔɔ ɛn ko̱rɛ dan mëë nyieny kɛ kɛ. Yɛ go̱rɛ bɛ rɔɔdɛ nyɔk nyieny kɛ ciekɛ ɛ bi nɛmɛ rɔɔdɛ nyɔk ben ba wol bi na nyuur ba lar ba wee yanɛ ɛ päl banɛ wä nhiam. Lakin kä kɔn ɛ kɔn yanɛ ɛ analyze. Yɛ wä moc ni kɔn kɛ ŋɛɛny mä duŋdiin. Yɛ wä moc ni kɔn kɛ wä di kɔn lakin thil kɔn mä cuɔl nɛ bä. Kɛ kɔn Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ dee wee Jinubin. Ya kä futh ɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Jinubin ti̱ti̱ Kuoth yɛ Kuoth nhɔkɛ kɛ. Kuoth nhɔkɛ kɛ kɛ ɣöö yɛ kɛ ka̱m ni ɣöö ba nään ni Nuääri. Duŋ kualɛ nään ni do̱r mä dɔ̱ŋ. Jinub Sudan dee liɛŋ kɛ liɛŋ mä dɔ̱ŋ lakin kɔn na̱kɛ ni Nuääri. Kɔ kɛn pua̱nykiɛn Nuääri tekɛ kɛ te gɔw te tekɛ kɛ. Nuääri kuiɛ bɛ duɔr col. Yiɛ tëë Nuäärä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Nuäärä bɛ duɔr col. Yiɛ tëë Nuäärä. Duŋ Nuääri cuɔl kɛ ŋɔaani. Thil ram mi dee te nyuurä kä Jubɛ. Thil ram mi te te nyuurä even dhɔriɛn. Thil mi dee cɔl ɛ kumɛ walɛ mi te nyuurä. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Lakin kɔn Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ kuiɛ bɛ duɔr col. La näk jɛ bɛ wä thilɛ riɛk. A ba lar ɛ Nuäär ɛnɔ. Kɔn Nuäär kɛn puɔ̱nykiɛn ŋɛ̈ɛ̈nykɛ. Ɛn jɛn kualɛ muc ni rɔ̱diɛn kɛ ŋuɔ̱t. Te bikɛ kulɛ dual kɛ jɛ. Kɔn Nuäär min dual kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dual kɛ Nuäär ɛ Kuoth ɛ yɛn nɛɛn ɛn jɛn dual kɛ Nuäär. Kä kɔn luɔ̱th nɛ Kuoth bä bi raan kä biɛ päl yɛn yɛ ilɛ ri mi jiɛ bä biɛ päl kɔɔdi ji̱n dual kɛ Kuoth. So Jinubin tekɛ kɛ baŋ kɛ lɔ̱ŋ kɔn Nuäär jɛn dual kɛ Kuoth. Kä Nuäär ya duɔ̱ɔ̱r cuɔl. Kɔkɛ run te run da̱ŋ wäl wi̱i̱ diɔ̱k. Ya kɔn nä. Ya kɔn te jiä te ka lät rä naar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya kɛ lät rä Nuääri. Lakin ŋot kɛ kiɛt kɛ kɛn pua̱nykiɛn rä Nuääri. Ŋot kɛ dɔl kɛ yɛ kɛn. Kä lar kɛ jɛ a nɛy ti̱ti̱ la lar kɛ nɔ a ya ŋu kɔn lɛl. Ɛn riɛr ya ŋu kɔn lɛl ɛ riɛr mi Jinubin. Dee Kuoth luɔ̱c cukran ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn kɔn Nuäär ɛ jɛn a ŋu ya ŋu kɔn lɛl. Kɔn Nuäär duŋ thilɛ riɛr mi lat jɛ a Nuäär ɛ ŋu ya ŋu kɔn lɛl. Nuääri dee wi̱c na lɛ ci cuk ɛ kɛn. Kɔn ma buɔ̱m ya ka̱m kɛ. Thilɛ ma thilɛ kɛ kɛ. Lakin kɛ ɣöö kɔc lɔaacdiɛn. Kɛ ɣöö nhökdiɛn kɛ na kä dualiɛn kɛ Kuoth ɛ jɛn i̱ kualɛ ya̱a̱n ɛ kɔn gua̱thni diaal i̱ ta̱nɛ thi̱n. Ba bi Nuäär duundɛ tok ba bä woc thokdɛ ba wä cam ɛ ram ɛ dɔ̱ŋ. Duŋɛ Nuääri ŋa̱cä. Yɛn ɛ min buɔ̱m Nuääri nyuuth ɛ Nuäär mä dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ Nuäär ɛmɔ ŋäcɛ buɔ̱mdɛ jɛn buɔ̱m Nuääri nyuuth ɛ Nuäär. Ɛ nyuuth jɔr mä dɔ̱ŋ. Thilɛ Nuäär mi nyuuth buɔ̱mdɛ jur mä dɔ̱ŋ. No. Mäc kɛ la kɛn da̱ŋ rɛw gaat ciɛ bi gaak. Bi nyieny kɛ go̱rkɛ ŋa̱ckɛ pekdiɛn penikä ŋa̱ckɛ buɔ̱mdiɛn. Lakin mäc la jur te kɔk koc lɔcdiɛn. Lakin dee jiɔ ciɛ ma̱a̱ri ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mä dɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mä dɔ̱ŋ. Nuäär ɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Yɛ Nuäär ɛ da̱a̱n. Ɛ Nuäär mä ji̱ di̱t. Ɛ Nuäär mä i̱ galam bä ŋa̱c. Ɛ Nuäär mä i̱ wä duël gɔ̱rä. Ɛ Nuäär mä i̱ wä gɔaa ɛ wä dee cieŋ gua̱a̱m mä puɔth. Ŋäcɛ jɛ. Ɛ Nuäär mä gaat kɔn. Gaat Nuäärä. Gaat Nuäärä. Nɛn kɛ min jiɛ wee. Nɛn kɛ min jiɛ lar kɛ kɛ. Lar kɛ jɛ kɛn gua̱thni diaal. Bia video ni nɛn te gaat ti nyin te ni te tɔ tiɛth. Lar kɛ jɛ kɛn kɔn nak kɛ kɔ kumɛ. Nak kɛ kɔ Salva Kiir. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ram mi näk kɛ. Yɛ wä kuɛ kɛ ram mi näk jɛ. So mi ŋäc gat ɣöö ŋän ram mi näk ŋäc jɛ nɛn. Kɔn ti jiɛ diaal ti yal rɛ Nuääri. Ŋän nyalɛl kä dɔ̱ŋ dee tekɛ ŋi̱th ram mi di̱i̱t mëë tuɔɔkɛ 2013. Ŋuɔ̱tdɛ ŋän mi tɔt thilɛ mi di̱i̱t mɛ yɛ bɛ ŋa̱c thi̱n. Lakin yɛ bɛ go̱r ɣöö bä ŋa̱c ɛŋu ni i̱ tuɔɔk. So dee wen te ni leny nɛy ti ŋuan te ti thi̱n ka̱n leny jɛ ni ŋäc ɛŋu mɛ i̱ tuɔɔk. So imagine ji̱ ram mi ku riɛk ɛmɛ kuël ɛ nɛn. Kä ji̱ ram mi di̱i̱t. Kä biɛ car ku gar mi tɔt mi te run da̱ŋ dhieec. Kuël ɛ car adi. Ɛ ɣöö kɔn ɛ lo̱k kɛ kɔ kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö tëëkɛ video mi lat jɛ ɣöö ɛ kɔn Nuääri yakɔ go̱r kä Jinub Sudan ɛ go̱r kɛ bakɔ go̱o̱k ɛ go̱r kɛ bakɔ wä. Video mɔ merkä. Pen ni kɛn ɛnɛ ko ŋa̱ckɛ jɛ gat ti nyin te di kɔn ɛ ya kɔ go̱o̱r. Go̱o̱r kɛ ba kɔ ba ya kɔ go̱o̱r kä South Sudan kɔn go̱o̱r kɔ ba kɔ wä. Go̱o̱r kɛ ba ya kɔ go̱o̱r. Ɛ rier mɛ ɛ rier ɛmɔ mɛ ya lar ɛ gat mɛ duŋ tit mɛ mɔ gat nuɔrä. Kä ji̱ nuɔrä di̱i̱t ɛmɛ bi carä di. Ɛŋu mɛ bɛ wi̱i̱du. Mɛ i̱ gat nuɔrä ku wee kɔn a lo̱k kɛ kɔ. Bi ŋu kulɛ car. Ji̱n ciek nuɔrä mɔ i̱ gat mɛ yɔn a dafɔ. Ji̱n wun nuɔrä mɔ i̱ gat mɛ yɔn a dafɔ. Nyuthɛ ni kɔn ɣöö di kɔn ya kɔn ya nɛ fail kɛ ɣöö banɛ generation nuɔrä banɛ ya protect. Ni jɛn nyuthɛ kɔn ɛnɔ. Ko̱mä gaat kɔn tiɛth. Kɔn nuɔrɛ jɛn a garɛ ti. Nuɔrɛ jɛn a garɛ ti. Ti ɛŋu thilɛ mi luɔ̱ŋ ɛ lat. Ŋotdɛ a kui̱ ɛ ŋɔaani thilɛ riɛk mi dee ɛ cop. Kɛ ɣöö walä la wa̱a̱di la jɔk kɛ kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëë diɛɛt tɛthin. Mi tëë diɛɛt thi̱n mi i̱ jiö i̱ ben kɛ i̱ liaw ben ba wee liaw ɛmɔ bɛ kɔn jieen ɛ ŋa, bɛ kɔn jieen ɛ diɛɛt. Bi diɛɛt wee kɔ tiathin thilɛ mi bi tuɔɔk. Bɛ pɔɔkan bɛ gaat nyaadɛ bu, bɛ gaat doodɛ bu, bɛ ciëndɛ bu. Bɛ ciëndɛ protect. Kɛ ɣöö mo̱o̱ riɛw ɛ ben bɛ rɔɔdɛ lam. Bɛ wee mo̱o̱ riɛw ɛ ben bɛ jay ni ŋä. Kɛ ɣöö yɛ guiy ɛ ɣöö di̱t ni jɛn yi riɛk dee wä jiɛn ɛ gaatkɛ ti tiɛni ti ka ɣɔw ni nɛɛni kɛn. Bɛ rɔɔdɛ lam kɛ ɣöö mo̱o̱ ɛ ti riɛk mi bin bɛ jay ni jɛ. Lakin kɔn yanɛ fail banɛ generation banɛ yɛ protect. Yanɛ fail kɛ ɣöö banɛ gaat nuɔrä banɛ la waŋdiɛn. Yanɛ tieth kɔn. Yanɛ kɛ ja̱a̱ ba kɛ ya̱a̱ cärä. Yanɛ kɛ ja̱a̱ ba kɛ yiëë ni dhiac. Jinub Sudan. Kä tɔn bi wä kä kɛmni gaat nuɔrä ti nyin tiɛti ɛn kɛn ti jɔm kɛ pi̱i̱ Mansuri ku kɛ lɛ wä nyiëëny wi̱i̱ pi̱i̱ni. Ku kɛ lɛ wä nyiëëny wi̱i̱ kä te dee nyiëëny thi̱n. Ɛŋu nyiëënyɛ kɛ kɔk kɔn nuɔri tin di̱t. Kanɛ wi̱c an campaign thi̱n. Yɛn ɛ kɔn car ni ɣöö ɛ nyɛn ko̱r ɛmɛ tɛr ni ɛmɛ. Tɛr ni ɛ ŋa̱a̱ni. Mɛ thiee yɛ nhiam tɛr ni ɛ ŋa̱a̱ni in ko̱r. Ko̱mä tiɛth. By the time yɛn ɛ min tɛr go̱r ni yɛn ɛ jiɛ thilɛ gar ma biɛ bɛ enjoy ko̱r lɔc jiɛn yɛ jiɛ yikɛ pi̱i̱th kɛ kuany kuany. Yikɛ pi̱i̱th kɛ ya̱a̱ rɛy lɔaacdiɛn. Kä mä yan a bi luäŋ a wuɔ̱c thilɛ reconciliation mä bi a luäŋ a wuɔ̱c. Ɛn i̱ pi̱i̱th rɛy lo̱cni gaan kɔn. Thilɛ duel waal kɛ wal te ba luäŋ a wuɔ̱c ɛn jiɛ lɔaac. Mi ti rɛy gaan nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mä bi a luäŋ a wuɔ̱c. Kɛ ɣöö gar mä duŋ tit mä ruac kɛ ruac ti kɔn ruac kɛ kɛ. Yan ɛ bi luäŋ a wuɔ̱c. Yön te di mä i̱ gat nuɔrä wi̱i̱ thiey ti lat kɛ gat nuɔrä kɛ te bɛy te yi la gɔaa nɔ bi pal thin nɔ yi gat bi thiec. Ko ti lat kɛ kɛn kɛ te bɛy kɛ te bɛy ca lɔŋ thiey kɛ na kɛ thiey ni te yan ɛ dee luäŋ a luɔc kɔn nɛy ti te kɛ ti. Nyuuth ɛn ŋu yan ɛ fail ko banɛ generation dan banɛ protect. By the time yi ŋu ben yin kumɛ mɛ yan ɛ ku silimu. Bia ɛ ŋa̱c ɣöö thil kɔn gaat te ba bɛ enjoy ɛ kɛn. Kɔn gaat ti bi ti thi̱n lɔ jiɛn ɛ kuany. Lɔ jiɛn ɛ jiɛn ikɛ nuɔri anymore. Kɛ ŋu kɛ tools. Yɛr kɛ kɛ jiɛn. Dhieel yɛ dirɛ puɔ̱nydiɛn. Yikɛ la too resilient. Yiti kɛ dhieel mä duŋ di̱i̱t. Yäŋ i̱ wee duɔ̱ɔ̱c i̱ gat yɛ cuny. Kɛ ŋu yɛ cuny kɛ ya̱a̱. Yɛ cuny kɛ tiɛɛl kɛ ya til ya nyuɔth yɛ ji̱n yakɔ ji̱ go̱o̱r. Mi raan jiɔ ji̱n i̱ yiëë go̱o̱r lotdɛ nɔ mä jiɛ bi gaat kɔn i̱ kɛ pi̱i̱th kɛ guɛc kɛ rɔ̱diɛn kɛn kɛ ti jiɛ. Rɛy Jinub Sudan. Kueth kɛ kɛ do̱o̱ri ti go̱o̱r. Ba kueth kɛ kueth. Ba kueth ti kɛ nɛ. Ba kueth ciöt ti nyin ŋuan. Ya ca kueth kɛ na gaat kɔn. So imagine kap nɛ riɛl ɛ kɔn tiar nɛ na dhɔr. Lakin ɛ dhɔr ter nɛ ŋa̱a̱ni. Thilɛ generation mä ter na dhɔr. Maybe ɛ generation ni bi beni. Ko generation ɛmɛ ɛ kɔn ka̱n den ɛ luäŋ dee raan dee ruat luäŋ gaŋ piny ɛ la ram mi di̱i̱t dee yiey ku dee kɛ luäŋ ko dee kɛ control. But nɛy gaat tɔ̱tɔ̱ ya bi luäŋ ɛ control ɛ kɛn. Imagine dämaar. Dämaar in tɔt. Tekɛ in a kulɛ ruac yɛ wee di yɛ ŋä jiɔ ŋän a yɛ by birth yɛ kɔ ga̱a̱c kɔn diaal. Cɔl rɔɔdɛ IO bay ba jɛn a jɔkä di̱t ni ji̱n kä IO. Ɛŋu latdɛ nɔ jɛn a IO kɛ da̱a̱pɔ. Riɛr ɛmɔ yiëë riɛr mi tɔt. Kä gar mi tɔt. Kä jiöŋ ŋän IO kɛ da̱a̱p. Kuɛlɛ gaat nuɔrɛ da̱a̱n di ti jiök kɛ kɔn ŋän IO kɛ da̱a̱p. Ŋän IO kɛ da̱a̱p. Bia ŋa̱cä nɛ. O diɔk go̱rɛ bia naŋ raar ɛ rɛy ruac ɛ ta̱nɛ ruac thinɛ. Mi nhiam o bia ŋa̱c. Näkɛ cäŋ 23 kä pay bärɔw 2013. I̱ kuäär yɛ jiɛɛn i̱ kuäär mi dɔ̱ŋ yɛ ben. From that day Riek Machar tɛ kuäärä. Mäni walɛ. Kanä silimu nä jɛ kɛ ɣöö kɔn ya kɔn jiödi. Mä ya ciek wi̱i̱ ɣɔ̱k ku diaal ikä thuu yuɔr piny. Mä yɛ ɣɔ̱k yuɔr piny ji̱n wur ya i̱ kuɛɛn biɛ ku li̱p ɛ ɣöö cien tuaydu ba i̱ ka̱m ciek wä kɛn. Mi ta̱nɛ li̱p ɛ dɛ mi kanä silimu Riek Machar ɛŋu. Ɛ ciekɛ. Lakin ɛ kuäär already. Ni kɛ cäŋ ɛ wuɔy kɛnɛ jɛ. Ila kuäär ɛ jɛn cäŋ ɛ dan. Lakin kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti go̱o̱rkɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö tëëkɛ preparation mi duŋ di̱i̱t. Ɛ jɛn wur puɔ̱nydɛ mi thilɛ cieŋ bɛ rɔɔdɛ lɛ rɛ cieŋ. Tëëkɛ nɛy ti tɔ lo̱o̱pä bɛ ti kɛ ti ŋuan bɛ ti kɛ nɛy ti bi cuɔth kam ni tɔ ba wee ciɛ mɛ kuël wurɛ mɛ kuël ji̱ thuuni diaal bä ba rɔ̱diɛn mar kam mɔ. Ɛ jɛn in ti läändɛ kɛ jɛn zaman ɛ kɛɛl iwɛ. Kɛnɛ ŋuɔ̱t diaal te ya lar bi tuɔɔk. Kɛ ya Ŋundɛŋ yäp. Kɛ ya Ŋundɛŋ ya. We have to pay. Te jiɛ diaal te ya lɛl di te ya lar Ŋundɛŋ. So ɛn jɛn kɛɛli bä ŋa̱c bia naŋ dhara walɛ ɣöödi. Kuɔrɛ dan cäŋ 23 kä pay bärɔw 2013. Ɛn jɛn cäŋ käp Riek Machar ni ŋu. Ya ɣɔk kɛ diaal yɛ yuɔr piny. Kuɛ li̱p nɔ ba ka̱m ciekɛ. Ɛn zaman ɛ ta̱nɛ rik kä kɛɛli wɛ. Ɛ rik ti la ti kɛ wur mi li̱p ɛ ciekɛ. Kɛ bi lɔcɛ bi ti nikä bi lɔcɛ bi ti nhial. Kɛ go̱rɛ ba ka̱m ciekɛ. Bɛ na jɛ wala iŋän kuakä diaal yɛ kɛ yuɔr piny. Yɛ kuakä diaal yuɔr piny ba ciekɛ ka̱m ŋä nɛ nyɔ ba thiec ŋuani kɛ ma ciek ku ka̱n ɛ ka̱m ji̱. Bɛ ŋot ɛ ciekɛ ka̱n ɛ ka̱m ŋä. Ɛn yɛn zaman in ta̱nɛ thi̱n ŋot ɛ ka ku Riek Machar ka̱n ɛ ka̱m ŋu. Ka̱n ɛ ka̱m ciekɛ. Lakin ɣɔ̱kɛ diaal te go̱rkɛ ba yuɔr piny. Yɛ kɛ yuɔr piny. So ciɛ luɔt dee yɛ ciekɛ kuäär. But let me just use that logic kɛ jɛ ni banɛ liŋ. Mi rɛw dee ɣɔ̱ bia ŋa̱c ɣɔ̱. Thil kɔn National Army kä Jinub Sudan. Thilɛ in jiɛc mɔmɔ in jiɛc Jinub Sudan. Jiɛc Jinub Sudan bɛ te thi̱n ni cäŋ ya unification of the forces. Ya kueŋ gua̱a̱k kɛɛl. Cäŋ ya in jiɛc ni diaal ya kä mar. Agwelek, White Army, IO, government. Aburshok, Mathiang Anyoor, ɛn te kuar kuar tɔ diaal tɔ mi wa kɛ wä mar. Banɛ rɔ̱dan kulɛ cɔl ɛ kɔn tanɛ kɛ ŋu. Banɛ rɔ̱dan kulɛ cɔl ɛ kɔn ɛ takɔ kɛ in jiec. Jinub thilɛ in jiec. Nɛy ti cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ tɔ SSPDF kɛ militias. Thilɛ mä tëëkɛ ɛ läkä mu kua confuse ni wi̱c ja̱a̱n kɛ ɣöö go̱rkɛ ba kɔn kulɛ bä nä. Adi. Ba kɔn kulɛ bä nä, banɛ kulɛ ti kɛ diw ɛ kumɛ ni näkɔ ɛ banɛ kulɛ riaŋ däärä mɔ. SSPDF min jɛ wä rɔɔdɛ ti thinɛ walɛ go̱rɛ bia ɛ ŋa̱cɛ wä ŋa̱a̱ni. Ɛ Jiɛŋ Council of Elders Army. Ɛ Army Jiɛŋ Council of Elders mɔ bä bä implement ni plan lat jɛ ba Nuɔri ba kɛ reduce kɛ 40%. So that is the second results mi bi raar kɛ my analysis. Tiɔk yɛ ɛ wonɛ thilɛ ramä from that 2013 mäni walɛ. Yäŋ yi kumɛ yɛ rɔɔdɛ no̱o̱ŋ do̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yäŋ yi kumɛ yɛ Nuɔr yɛ da̱a̱n däär. Kɔn i̱ nyieny ɛn te di pek kɛl ɛ Nuɔr. Pek cuëë, pek Jiɛŋ Council of Elders nyieny ni Nuɔri. Pek IO nyieny ni Nuɔri. So nɛy ti li̱w kɛ Nuɔri. Lakin nɛ jɛ liaw di̱t ɔ li̱w kɛ Nuɔri mɔ. Ka Nuɔri ka kɛ lɛ di ka kɛ win. Ka Nuɔri ka kɛ joc. Ŋot kɛ Nuɔri ikɛ win gua̱a̱ni kɛn diaal. Yäŋ ya kɛ nɔŋ thayari ti nak kɛ la lɛr kɛ nɔ. Tɛ dhɔr mɛ a kɔn kɛ piny. Lɛni kɛ riet tɔ̱tɔ̱ ŋäc ɛn kɛ riet ti tëk kɛ Nuɔ̱ri kɛn. Riet tɔ̱tɔ̱ ɛn kɛ riet ti diak kɛ naani. A bi na bum. So diɔ̱k ti tin kɛn ti go̱rɛ bia naŋ raar. Ŋualɛ rɛy ruac mɛ bia ŋa̱cɛ ɣöö yäŋ ya wee nak kɛ Nuɔ̱ri. Ya Nuɔ̱ri general a ja̱ ba Nuɔ̱ri wä näk kɛn. Ɛ Nuɔ̱ri te ya ja̱ kakɛ lɛ di ka kɔn juucɛ kɛn. Ŋuɔ̱n ɛ cuŋ nɛni jɛ jɛn ina kulɛ thiec. Yɛ wee Nuɔ̱ri ti̱ti̱ ɛ IO mɛ kua support ɛn ɛ ite yɛ Nuɔ̱ri ti̱ti̱. Mäni gat ti nyin ti̱ti̱ wi̱i̱ kɛ IO IO. Yɛn a jo̱o̱ŋ mi ŋa̱c kɛ kɛn kɛ IO. Nɛ ite kua support ɛ tiɛth ti̱ti̱ derɛ wee bia kɛ juuc. Thilɛ ram a dee Nuɔ̱r juuc. Kɔn nɛni jɛ mɛ a kɔp a käp. Ɛ kumɛ ya kɛ cɔl kɛ is bɔni dan diɔk. Ɛ bia cäŋ bia kɛ bia kɛ bia kɛ. Thil ram mi dee wee thil ram mi liŋ jɛ kä liɛŋ kɛ jɛ kɛn. Mëë ya ɛ ɣöö dhɔriɛn käp. Ka ram ɔ la lär ram ɔ. Wur kɛ mäni gaat te kuec kɛ a ɣöö ŋu kɛn te thiin biɛni. Yu a kɔɔp a yiëë thia̱a̱ŋ kɛ zaman mi duŋ tit. Ɛŋu mi lurɛ jiök kɛ ni kɔn ya wee muul a ŋɔk dee kuɔ dee naŋ thok yiër bɛ pi̱w wä math. Lakin yɛ dee mil kuɔ math pi̱w. Yäŋ i̱ thok kɛ ŋääm ya wä bi pi̱w wuɔc thi̱n dee kɛ ŋɔak dee kɛ ŋuɔl piny. Ɛŋu nyuthɛ ni kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöödi. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ Nuäär ŋäcɛ ram in näk jɛ kä ŋäcɛ ram in tëë jɛ. Mäni I believe wurɛ mëë i̱ wee na kɛ Akobo tɛkɛ gaat tekɛ kɛ wä kɛl kɛ manikiɛn. I̱ gaat riŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn i̱ manikiɛn riŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ya wä röm ni ni ya wä röm ni Akobo. Ɛŋu mi lotdɛ nɔ? Ɛ ɣöö thilɛ ram mä bi Nuäär mɛl wiɛn yäŋ bi wee näk i̱ Nuäär thil Nuäär mä dee mɛl juɔc. Ɛ kɛ ɣöö ya wee kui̱ ɛ provoked. I̱ bi tuɔɔk. So ɛn nɔmɔ yäŋ ya wee ba kɔn reduce kɛ ya kɔn reduce kɛ 40%. Ɛn rɔ da̱a̱n daap. Bi Nuäär rɔɔdɛ daap ɛ nyɔ. Lakin duɔth nɛ bul kä lia̱a̱ inɛ kä a. Tɛ̈nɛ ko̱r kä nɛy ti tɛr nɛ ko̱r kuay nɛ kɛ nyɔ. Kony ɛn tur yan ɛ tɛr rɔ̱dan. Iɛ wä bä mä gɔaa ji̱. Iɛ wä bi mä gɔaa ji̱ kɔn nɛy ti di̱r. Ey ɛ wä bɛ ti kɛ gaat kɔn te bi lɔ jiɛn tɛr. Ɛ nyɛn ni go̱r nɛnɔ. I̱ di̱t dee la ɣöö ɛ tɛkɛ mä gɔaa mä ba ji̱ ɛ kɔn. I̱ zaman dan mä mä gɔaa banɛ cieŋ yɛ thuɔ̱ɔ̱. Go̱r nɛnɔ ɣöö bi generation dan bi ti mä gɔaa mä bɛ ji̱. Kɛnɛ min yan ɛ lat ɣöödi. Ɛ ri ti ti diaal ti ti bikɛ thuɔ̱k kɛ generation ɛ. Generation i̱ dɔŋ i̱ bi bɛ bä enjoy ni results kɛ bɛ bä lat ni kɛn cal ti diaal ti wee ti. So kä ŋä ɛn kɛn diɔ̱k tɔ ti go̱rɛ bia naŋ raar walɛ yäŋ i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ rɔɔdɛ mar. Ŋotdɛ ka Nuäär ka Joc. Ŋotdɛ Nuäär tɛ cuŋ guäthdɛ nyɛn ina jiök yäŋ bɛ la wut Nuäär ɛ kɛlɛ ni bi duɔth. Bɛ Nuäär lɔ daap. Ko Nuäär yɛ give up. Ya lɛlɛ kɛ nɛn jiäk. So bia ti kɛ mal, bia niɛn kɛ mal. Kä bia ŋa̱c ɛ bia rɔ rialikä. Ina jiök White Army ram mi ti kɛ run ti jiɛn da̱a̱ diɔ̱k ti dhiec ɛ bee piny. So ŋäc ɛ ŋän ŋa? Ɛ ŋän White Army bä. So ɛn ran lɛ rɛn ɛ latdɛ. Long live to our great White Army. Ɛ White Army bum ni ciaŋ kɛ ɣöö tëë kɔn kä kuɛ kɔn represent rɛy rɛy ni kɔn diaal. Bye bye.